druženju, pozivu. Ja ću vam iz svoje zbirke Zagljeđi i Sadi čitati pesmu koja nosi baš tako ime. Raspojasaš nebo puno žiljaka, sve zvezde u krilu, Pegas begu nosi. U čudu se pitam, da li ono bajka bal lepira po telu i mravi u kosi. Pod prstima čežnje naše noćne sete kukoci se sele, da mi ruke zlate. Po sebi plave, ptice lete, čuvari sna što te uvek prate. Životom žuborim u kome te kupam, vilinom konjiću kapi rose dajem, soko leti, neka nosi jutra, dok postegu našu zovem zavičajem. Pogled ti pratim, dok leti za pticom sa prozora sobe, muza mi se javlja, da dodire ove, obučem sa svilom, da me nežno grliš, da me večno sanjaš.